Nah, di sini aku udah punya botol yang isinya air dan juga glitter. Aku bakal lakuin sebuah simulasi sederhana tentang angin tornado. Lihat. Wih, ayo. Ini gampang ya, tinggal kita Wah, gimana buka ya? aja botolnya. Wah. Nah, sekarang aku taruh ya. Tuh, bisa kalian lihat ya, friends. Jadi membuat satu pusaran gitu. Jadi glitternya muter-muter dalam botolnya. Keren Ya, banget. walaupun ini sih cuma simulasi sederhananya ya. Nggak apa-apa, tapi kan masih bisa dipelajari. Iya kan, friends?